Goodemorjes aula. Noch eemol. Vondoag sie ekj oppjeräacht. Un daut es fein. Vondoag hab wie een Thema, waut ekj sea jleich un waut ons aula fält, wada denkjen to hoolen. Un daut es, waut de Kjoakj aunbelangt. Un ekj hab mie een Stoot sea beschäftigt met Efeesabreef. Un meist en jieda Varsch finjst du daut Wuat Jemeent. Jemeent un Jemeent. Un dan met eemol dan woascht du en, daut es nich Vedaumtheit, daut wie ons toop trafen, soo es dit. Daut haft Gott soo jewult. Un daut es waut Feinet. Soo, wie hauden ons väaje Sindach bekjikjt, de Wadajeburt, waut es de Niejeburt, von waut Jesus to Nikodemus säd, wan du west em Himmelrikj sennen, dan motst du von nieem jebuaren sennen. Wie hauden ons daut bekjikjt. Un vondoag woa wie wieda gonen met, de Thema es de Jemeent, de Kjoakj en äare Wirkjunk. Ea wie doa aungonen, woa wie toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa ons disen scheenen Morjes jäwen. Wie danken die fa dän scheenen Räajen, waut wie aul jekjräajen haben disen Somma. Wie sent von Hoaten dankboa doafäa. Wie seenen daut, daut du best emma doa, du kjemmascht die om ons un du latst ons nich henjen. Wie bäden, daut du woascht mie Wieed jäwen, waut to vestonen sent, daut du derch mie räden un daut wie kjennen ons daut met no Hus nämen un daut aunwanden un utläwen, waut dien Wuat sajcht. En Jesus sienen Nomen bäd ekj daut. Amen. Okay, soo, de ieeschte Froag, waut wie ons wellen bekjikjen vondoag es, waut es de Jemeent? Waut es de Kjoakj? Un doatoo woa wie Matäus 16, Varsch 18 läsen. Matäus 16, Varsch 18 sajcht: Un ekj saj die, Jesus sajcht to Petrus: Du best Petrus, un opp disen Steen woa ekj miene Jemeent buen, äwa dee de Doodesjewault niemols woat Äwahaunt kjrieen. Soo, wan dee doa sajcht, opp disen Steen, woa wie ons doatoo fuaz läsen, Efeesa 2, Varsch 19 un 20. Efeesa 2, Varsch 19 un 20, doatoo, daut sajcht doa: Dan sent jie nu nich mea framde Waundra. Wanea? Wan wie nie jebuaren sent en Christus, soo aus wie ons väaje Sindach bekjikjt hauden. Daut sajcht doa: Oba Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje, dee opp de Apostel un Profeeten äaren Grunt jebut es, wuaran Jesus Christus selfst de rajchta Akjsteen es. Soo, wie seenen daut Jesus dit, waut es de Kjoakj, waut es de Jemeent? Daut sajcht, wie sent nich mea Framde. Okay, de Jemeent es nich, wie sent nich mea dee, waut buten wieren. Wie sent nu en Jesus nenjedeept. Wan wie Jesus aunjenomen haben aus ons Har un Heilaunt, nie jebuaren sent, dan sent wie nenjebrocht worden. Un dan sajcht daut doa soo, daut Jesus Christus es selfst de rajchta Akjsteen. Wie sent dee, waut opp disen rajchten Akjsteen jebut haben. Wäajen daut sajcht doa soo, de Apostel un Profeeten äa Grunt es Jesus. Soo, de Froag aun ons es vondoag, es daut ons Grunt uk? Es daut deselwja Grunt, waut wie vondoag haben, waut de Apostel lieeden? De Grunt, de Lia, daut wia Jesus Christus auleen. Soo, daut sajcht doa, wie sent nich mea framde Waundra, waut sikj rombiestren un nich weeten, wua han. Varsch 21 sajcht doa noch: Derch dän de gaunze Bu toophelt un wausst, soo daut et fa onsen Harn eenen heiljen Tempel jeft. Un doatoo, 1. Korinta 3:16 sajcht: Weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent un daut sien Jeist en junt es? Soo, wan wie ons de Froag froagen, waut es de Jemeent? Daut sent du un ekj. Daut es nich daut Jebied. Äwa de gaunze Welt, Menschen, waut Jesus bekjanen aus Har un Heilaunt, daut es Jesus siene Jemeent. Daut es Jlieda aun Jesus sennen. Daut sajcht doa soo en Varsch 21, soo daut et fa onsen Harn een heiljen Tempel jeft. Wie sent de heilja Tempel. Wäajen wie hauden ons väajen Sindach bekjikjt, daut Gott well han, wie sellen heilich sennen, un daut meent, wie bliewen von de beese Lost von dise Welt wajch. Wie hoolen ons rein von de Sind. Un dan sajcht hee hia, wie sent Gott sien Tempel. 1. Korinta 12, Varsch 27. Daut sajcht doa: Jie sent nu Christus sien Kjarpa, un een jiedra es een Jlied aun am. Wie sent aun Jesus faust nu. Wie sent sien Kjarpa. Wie sent Jlieda, waut dän Kjarpa toop helt. Wan wie ons bekjanen to Jesus jehieren. Efeesa 1, Varsch 22 un 23, woa wie ons daut doa soo läsen. Efeesa 1, 22 un 23, daut sajcht doa: Gott haft dän Harn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väaschta äwa siene Jemeent jesat. De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft, doaderch daut see derch am un von am aules jekjräajen haft. Un hia es dit, well ekj een kjlien bät stonen bliewen un ons oppmoakjsom moaken, hia es dit. Wie läsen de Varschen foaken äwa un sajen, läsen daut doa bloos hastich, ah, qué chido. Oba wan wie ons doa vondoag mol nenloten, daut sajcht doa soo: Gott haft Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väaschta äwa siene Jemeent jesat. Un vondoag, wan wie met eemol hieren, daut de Väaschta von de Narcos hia soo se fue. Denkj jie daut noch, daut dee Chivo vesoop? Un waut von Opprua daut een bät jeef? Äwa daut räajen wie ons opp, wäajens dee sajen, ons Väaschta se fue. Oba wan wie mol to de Menschen sajen, kaun dien Väaschta doonen, waut mien Väaschta kaun doonen? De Welt unja Kontroll hoolen, wan dee daut well. Weet jie, daut Wuat, daut es soo väl jrata, wan wie daut biesied nämen, aus wan wie daut hia bloos läsen. Kjenn jie met, waut ekj meen? Wan wie von irjentwäm hieren, daut ons Väaschta, dee es dit un dit, un dan, oh, nu haft dee waut jedonen. Wan wie mol to de Menschen sajen, wie han uk een Väaschta. Un daut es Jesus. Dee rad mie von de eewje Vedaumnis, ekj bruk nich mea doa läwen, soo aus de Welt läft. Wan wie brow sennen met onsen Väaschta, wan wie dän bekaunt moaken, daut es waut de Kjoakj saul doonen. Jesus aus Har bekjanen un dän gonen prädjen. Mie wia daut soo oppjefaulen, woo ekj dit studieren deed, un opp eemol dan wort ekj en, daut es soo väl mea, daut es soo väl jrata aus wie daut, waut wie daut foaken bloos talen doonen. Dan sajcht hee, Varsch 23: De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft. Wan de 1. Korinta 3:16 sajcht, daut wie sent de Kjarpa un Gott sien Jeist es en ons. Un hia soo sajcht hee, daut Jesus läft selfst en de Jemeent. Läft Jesus en die vondoag? Wäajens de Jemeent es nich daut Jebied, daut sent wie Jlieda aun Jesus. Wie sent de Kjarpa Jesus. Läft Jesus en die? Daut es eene Froag, waut wie ons motten froagen. Wäajens dee sajcht doa, daut de Jemeent haft derch am un von am aules jekjräajen, waut ons fält. Wie haben derch Jesus de Jnod jekjräajen. Un wie haben dee von am jekjräajen. Daut es de Väaschte, daut es de Har. Woa wie dän bekjanen, woa wie dän wiedajäwen. De tweede Froag, waut wie ons wellen bekjikjen, es: Wäa sent dan nu de woare Jlieda aun de Jemeent? Un doatoo woa wie ons läsen Johanes 3, Varsch 5. Evangelium Johanes, Kapitel 3, Varsch 5. Daut sajcht doa, dit es krakjt de Jeschicht von Nikodemus un Jesus, sajcht daut, Jesus säd: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich derch Wota un Jeist jebuaren woat, kaun nich en daut Gottes Rikj nenkomen. Un wan de Froag es, wäa sent de woare Jlieda aun de Jemeent? Daut es, wäa daut bekjant, daut Jesus jestorwen es un oppjestonen. Wäa sikj deepen lat. Un ekj jleich daut soo sea, daut Peter Friesen nemt daut iernst. Un dee sajcht, ekj well daut de Menschen bewiesen, daut ekj hab Jesus jefungen. Dee leet sikj deepen un bewiest daut doamet, daut hee wia nu een Jlied aun Jesus Christus. Hendrik Hieberts krakjt soo. Daut es de Unjascheet. Wie bewiesen daut aun de Menschen, daut wie haben von de Welt loosjeloten. Wie henjen ons aun Jesus aun. Wie jleewen, waut hee fa ons jedonen haft, un wie nämen daut aun. Daut sent de Jlieda, de werkjliche Jlieda aun de Jemeent, waut daut met äa Läwen bewiesen, daut wie haben een Väaschten un dän jäw wie de Ea. Aposteljeschicht, Kapitel 2, Varsch 41. Daut sajcht doa: Un dee sien Wuat met Freiden aunneemen, leeten sikj deepen. Un aun dän Dach wieren doa 3000 Seelen toojekomen. Daut sent de woare Jlieda aun Jesus, aun de Jemeent. Daut sajcht doa, dee sien Wuat met Freiden oppneemen un leeten sikj deepen. Wie sent Jlieda aun Jesus Christus, wäajen wie nämen daut Wuat met Freid aun. Un wie bewiesen daut met onse Woakjen, daut wie haben Jesus Christus aus ons Har. Äwa de gaunze Welt sent doa Christen. Un wie woaren nich dee vetuschen met bloos waut doa sajen, ekj jleew aun Jesus. Wäajen äare Woakjen sajen väl waut gaunz aundret. Oba woa wie secha moaken, daut wie een von dee sent, waut Jesus kaun sajen: Du best een Jlied aun mie. Wäajen du deist, waut mien Wuat sajcht. 1. Johanes 2, Varsch 4 bat 6. Woa wie ons de Varschen uk läsen. 1. Johanes 2, Varsch 4 bat 6. Daut sajcht doa: Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant, un oba nich siene Jebooten helt, es een Läajna. Un de Woarheit es nich en am. Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott volkomen jeworden. Wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Wäa Gott sien Wuat nojeit. Weet jie, daut dit es, waut wie aul eemol haben eene Spezia jehaut von, jleew nich fuaz, wan irjentwäa sajcht, ekj sie een Christ, doo ieescht mol prüfen, doo ieescht mol kjikjen, aus et soo es. Hia es dit de vieede Varsch, sajcht gaunz kloa: Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant, un oba nich siene Jebooten helt, dee licht sikj selfst un Gott väa. Wan wie jleewen, Jlieda to sennen aun Jesus, un wie oba nich doonen, waut de Bibel sajcht, waut moakt ons daut? Läajna. Wie läajen ons selfst väa. Wie läajen Gott väa. Wie läajen de Menschen väa. Daut stemt nich. Un wan du nich weetst, waut Gott siene Jebooten sent, dan läs daut Niee Tastament mol gaunz derch. Du woascht dee finjen. Ekj jleich dän Varsch 5 un 6, daut sajcht doa: Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, wäa deit, waut Gott sien Wuat sajcht, bie däm es de Leew to Gott vollkomen jeworden. Daut es vollkomen. Gott siene Leew to ons. Wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Wan wie de vea Evangeliumsbieekja mol derchläsen un wan wie mol seenen, woo läwd Gott? Woo läwd Jesus hia, waut hee opp Ieed wia? Waut deed hee? Woo deed hee Dinja? Un dan wan wie uk mol lieren, dän siene Footstaupen notogonen. Daut sajcht, wan wie lieren, soo to läwen, aus Jesus selfst läwd. Vollkomen woaren en Gott siene Leew. De dredde Froag es, waut es de Jemeent, waut es de Kjoakj äare Wirkjunk? Waut saul de Kjoakj doonen? Un doatoo woa wie ons Aposteljeschicht 2, Varsch 42 läsen. Daut sajcht doa soo, Aposteljeschicht 2, Varsch 42: Un see bleewen bestendich en de Apostel äare Lia, en Jemeenschoft, biem Brootbräakjen un em Jebäd. Un ekj jleich disen Varsch un mie es dee sea sitten jebläwen von daut, waut wie deeden dise Kjoakj hia soo grunden. Dan haud wie disen Varsch han un wada mol, emma wada, emma wada. Wan wie lieren, waut de Apostel äare Lia wia. De Apostel un Profeeten äa Grunt wia Jesus selfst. Jesus wia de Akjsteen. Daut saul ons Akjsteen sennen. Oba dan woa wie uk doonen, waut es de Kjoakj äare Wirkjunk, waut deit de Kjoakj? Dan sajcht daut, dee es bestendich en de Apostel äare Lia, Jesus Christus, dan Jemeenschoft unjarenaunda, dan Owentmol un bäden toop. Un ekj wudd aule Mana Moot toospräakjen, komt dan met wäakj zemorjes rut toom bäden. Mie haft daut de gaunze Unjascheet jemoakt von waut ekj daut jedonen hab. Wan ekj ieescht, wie wie ieescht sien waut hab, un meist emma traft daut, ekj saul daut veleicht nich sajen, oba daut traft daut Fulano sett besied mie, wäajen ekj wudd ieescht waut kjennen gonen pludren. Un dan saul ekj fa dän bäden un dan mau eemol, dan woa ekj deemootich ver Gott un saj: "Weetst waut, du hast dän jemoakt un ekj well fa dän bäden, wäajen morjen kaun ekj voll." Un dan fält mie daut. Wan wie dit doonen, wan wie aus Jemeent toopkomen, Jemeenschoft haben em Jeist, wan wie Owentmol nämen, doaraun denkjen, waut Jesus haft jedonen fa ons, un wan wie toop bäden, fa ons omsich bäden. Wie sent de Jlieda aun Jesus Christus. Wie sent de Kjarpa. Wan wie doonen, waut de Bibel sajcht. Efeesa 4, Varsch 11 un 12. Daut sajcht doa soo: Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Weet jie, Gott haft Gowen jeschekjt. Un wan ekj Jesus dit vondoag aun ons kjikjen doo un aun disen Varsch läsen doo, daut doa sent Apostel, Profeeten, Evangelisten, Hoads un Lierasch. Daut sent fief Dinja, waut dis Varsch erwähnt. Waut fält ons Jesus dit, om daut Wuat mol gonen prädjen? Von dise fief Dinja hia, es doa irjent waut, waut du kaust doonen? Es doa waut, waut ekj kaun doonen, toom Evangelium vespreeden, soo aus de Apostel deeden? Waut kaun ekj doonen? Un wan du nich mea weetst, de Gow, waut Gott die jejäft haft, dan weens proow mol waut. Daut dit utfinjen, daut daut utfinjen, jant utfinjen. Doa haft noch kjeenmol irjentwäa siene Gow jefungen von waut Gott am jejäft haft, von sitten un horchen, a ver, Dios, dime qué hacer. Stemt daut ooda stemt daut nich? Du motst gonen schaufen, dan met eemol woascht du aun dit Dinkj sennen goot. Krakjt soo es met onse tietliche Oabeit. Wie gonen schaufen, un dan met eemol moakj wie daut, ekj sie aun dit Area väl bäta aus aun dit, un dan daut et schauft bäta. Krakjt soo em Christenläwen. Daut sajcht, wie sent Jlieda aum Kjarpa, wie sent aules veschiedne Jlieda. Gott haft ons Gowen jejäft, aul veschiedne. Bruck wie dee? Weet wie, waut dee sent? Wan wie noch nich weeten, dan woa wie mol aunfangen, waut to doonen. Ooda woa wie nich? Un ekj sie soo brow met, daut wie haben aunjefongen met School. Daut es een Dinkj, waut de Kolonie kaun veendren. Un wie sent lang nich aula jlikj soo bejeistat doamet. Oba dee, waut doa soo dise Wäakj haben doa soo, weet nich wua, Klaussen jehaut, ekj woa, dee sent trigjjekomen bejeistat met, wua wie Kjinja Jesus prädjen. Lieren derch dise Welt gonen un mea Jinja moaken. De Gowen, waut Gott ons jejäft haft, brucken. Aulawäajes, wua Jeläajenheit es. De 21. Varsch sajcht doa, derch dän de gaunze Bu toophelt un wausst, soo daut fa onsen Harn een heiljen Tempel jeft. Weet jie daut, wan wie woaren doonen, waut Gott ons haft jeroopen to, dan woat de Bu toophoolen un dee woat wausen un mea Menschen woaren daut Evangelium aunnämen. Woa wie ons Poat to doonen, doatoo droagen, daut daut kaun wausen. Matäus 28, Varsch 19 un 20. Daut sajcht doa Jesus siene latste Wieed, waut hee hia soo opp Ieed to de Jinja säd. Sajcht: Dan go nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lierlinja un deept an en dän Nomen vom Voda, vom Sän, vom Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt bat däm Enj von de Welt. Jesus säd to dän siene Jinja, to de Apostel, säd hee: Nu es daut aun junt, goot prädjen. Wacht doa soo, bat ekj dän Heiljen Jeist schekjen woa. Un wan dee eemol jekomen es, dan lot am steewen. Un wie haben dän Heiljen Jeist vondoag. Wan wie wada jebuaren sent, nie jebuaren, dan haben wie dän Heiljen Jeist. Wuarom doo wie nich dolla daut Wuat prädjen? Wuarom sent wie stell un hoolen daut fa ons? Un ekj kaun nich kjeenem wiesen, wäajen ekj sie krakjt doamet aun. Jesus säd to de Jinja: Got un deept an em Nomen vom Voda, Sän un Heiljen Jeist. Un wie doonen daut hia. Oba woa wie rutgonen, woa wie Gowen sieekjen mank ons, waut doa kjennen Evangelisten woaren, waut doa rutgonen un lieren de Menschen Gott sien Wajch. Doa mott ne Endanis passieren, ieescht aun ons. Un dan woa wie onse Gowen brucken un woa wie Menschen metdeelen, waut Gott fa ons jedonen haft. Wäajen de latste Enj von dän 20. Varsch sajcht doa: Ekj sie emma bie junt bat dän Enj von de Welt. Wie kjennen to de Menschen gonen sajen: Mien Väaschta, dee es met mie. Un daut es dee, waut de Welt dän Grunt jelajcht haft un waut dän woat wajchnämen, wan et fält. Woa wie nich bleed sennen met ons Jesus, ons Väaschta? Weet jie, dee sajcht opp eene Städ: Habt Angst fa dee, waut Kjarpa un Seel beides doot moaken kjennen? Habt nich Angst fa dee, waut bloos dän Kjarpa waut aundoonen kjennen. Woa wie ons doaropp veloten, daut Jesus es met ons. Dee woat ons nich veloten. Woa wie de Gowen, waut hee ons jejäft haft, brucken. De latste Froag, un ekj finj nich plautdietsche Wieed fa aules. Soo, dise Froag, dee es: ¿Qué disciplina ejerce la iglesia? What discipline does the church exercise? Un ekj jleew, jie komen met de Froag, nä? Wie wellen ons doatoo läsen Matäus 18, Varsch 15 un bat 17. Matäus 18, Varsch 15 bat 17. Daut sajcht doa: Wan dien Brooda sikj jäajen die vesindicht, dan go un hool am de Sind väa, tweschen die un am auleen. Wan hee no die horcht, dan hast du dien Brooda jewonnen. Wan hee oba nich no die horcht, dan nemm noch een ooda twee met die, soo daut dee twee ooda dree met äa Zeichnis hinja die stonen. Wan hee dan noch nich horcht, dan nemm de Sach ver de Jemeent. Wan hee sikj uk von de Jemeent nich sajen lat, dan hool am fa een Sinda un aus een Taxkjlajchta. Weet jie, dee sajcht hia soo: Juzguen a los de ustedes. Brinjt daut Evangelium rut, wua daut fält, oba enne Jemeent, doa sell jie no seenen, daut daut woat jeistlich bliewen. Un ekj weet nich, dis Faul es noch nich perseenlich to mie jekomen, een haulf Joa, oba daut es schwoa to doonen. Oba wie haben 100 Prozent krakjt hia soo, waut wie kjennen doonen. De Froag es aun die, wua wurscht du daut doonen? Wua wie daut doonen, waut de Bibel sajcht? Wie aus Jemeent, wie motten Gott siene Jemeent bewoaren. Wie motten oppstonen fa waut daut rajcht es. Fa Gott sien Wuat bekjanen. Wan doa irjentwäa es, waut doa een aundren Wajch jeit, dan woa wie leeftolich gonen un: Hey, estás mal. Wan dee nich well, dan: Hey, weetst waut, Jonas, komm mol met, woa wie dän mol gonen sajen. Un wan noch emma nich, dan du de Jemeent, du dit gaunze Jlieda aun Jesus Christus, waut du daut stamplen. Dit es, waut de Bibel sajcht. Wan du nich west doonen, waut Jesus sajcht, dan woa wie die motten rutstoppen. Doa kaun nich irjentwäa enne Jemeent sennen, waut doa bloos es, om dee uteneen brinjen. Un wie aus Jlieda aun Jesus sien Kjarpa motten doa no seenen, daut doa nich irjentwäa es, waut daut woat tweibräakjen. Wan dis Faul een Dach oppkjemt, best du reed, daut to haundlen. Krakjt nu, wäa daut es. Galata 6, Varsch 1 un 2. Daut es soo daut selwje. Daut sajcht doa: Breeda, wan jie eemol wäm doabie trafen, daut hee sikj vesindicht, dan sell jie, dee jie jeistlich sent, am frintlich un leeftolich trajchthalpen, un pauss opp fa die selfst, daut du nich uk vesocht woascht. Halp eena dän aundren siene Laust droagen, un doaderch doonen, waut Christus sien Jesaz velangt. Un wan ekj die wudd froagen: Woo lang best du aul em Gloowen? Froag die de Froag mol. Woo lang best du aul em Gloowen? Wäajen de Varsch sajcht hia soo: Wan jie eemol wäm doabie trafen, daut hee sikj vesindicht, dan sell jie, dee jie jeistlich sent. Froag die dise Froag mol: Best du jeistlich jenuach, om irjentwäm trajchthalpen? Kom jie met, waut ekj meen? Ooda sent wie bloos noch emma dee, waut doa mott trajchtjeholpen? Un dise Froag, dee stukjt sea. Ekj weet. Mie deed dee. Ekj must mie werkjlich ieescht mol unjasieekjen. Woo steit daut met mie? Sie ekj noch emma dee, wua aundre motten sajen: Hey, doo mol aundasch, doo mol aundasch, dit mol de Bibel sajcht, ooda sie ekj dee, waut aul kaun gonen aundre halpen, wäajen ekj sie jeistlich? Ekj läs de Bibel, ekj weet. Daut sajcht hia soo: Pauss opp fa die selfst. Wan wie ons nich jleewen, wie sent nu soo, dit woat et doonen. Wie kjennen faulen. Oba wan wie Menschen halpen em Jebäd, wan wie no Gott gonen froagen: Hey, wan du west han, ekj dän saul halpen, dan halp mie, ekj nich woa faulen, wan ekj dän halp. Daut sajcht doa: Halp eena dän aundren siene Laust droagen. un doaderch doonen, waut Christus sien Jesaz velangt. Gott siene Jemeent sull aunerkjant woaren aus wie halpen ons omsorjen. Wan eena es bot een Faulen, wan eena es schwak jeworden, dan woa wie biefoten. Woa wie daut leeftolich doonen. Oba woa wie doa sennen fa ons omsorjen. Un wie aus Jemeent, daut meent nich daut bloos wie waut hia bennen sent. Daut es äwa de gaunze Welt. Menschen waut aun Jesus jleewen, daut es de Jemeent. De woare Kjoakj, Christus siene Jemeent. Woa wie ons omsorjen halpen, wua daut fält. De latste Varsch, waut wie ons wellen läsen, es 1. Korinta, Kapitel 5, Varsch 6 un 7. 1. Korinta 5, Varsch 6 un 7, daut sajcht: Jun Grootstoonen es nich goot. Weet jie nich, daut een kjlien bestje Häw dän gaunzen Deech sua moakt? Schauft dän oolen Suadeech wajch, daut jie een niea Deech sent. Jie sent doch Broot one Suadeech, wiels wie haben Christus aus ons Passalamm, daut aul fa ons jeopfat es. Daut sajcht doa soo: Jun Grootstoonen es nich goot. Woa wie ons nich groot doonen met wäa wie sent. Woa wie Jesus bekjanen. Woa wie Jesus metjäwen. Dan sajcht et doa: Weet jie nich, daut een kjlien bestje Häw dän gaunzen Deech sua moakt? Un dit es waut de Varsch, waut wie ons bekjikjt haben, meent. Wan doa irjentwäa es, waut sikj jewält haft, waut enne Jemeent es, un dee haft sikj jewält, ekj woa hia soo Oneenichkjeit tweschen brinjen, dan es daut opp to ons, doamet waut doonen. Wäajen wan nich, daut sajcht, een kjlien bestje kaun daut gaunze vedoawen. Sent wie reed, jäajen Sind to stonen? Sent wie reed to doonen, waut Gott haft fa ons? Woa wie onse Gowen mol sieekjen un woa wie dee mol brucken, ooda woa wie bloos soo läwen, aus wie jleewen, daut ons daut jankat? Daut sent Froagen, waut wie ons wellen froagen un waut wie wellen metnämen. Waut doo wie aus Christen? Daut sajcht doa: Schauft dän oolen Suadeech wajch. De enjelsche Sprichwuat sajcht: "Get rid of the old you." Un ekj jleew, wie komen aun, waut daut meent. Wan wie dän oolen Ekj, dän oolen Adam en ons wajchschaufen, daut doa waut kaun Nieet en ons sennen. Soo, wan wie ons dise Froagen bekjikjen, waut es de Jemeent, waut es de Kjoakj? Sajcht, daut sent de Jlieda aun Jesus. Daut sent wie. Un wan wie ons doa soo mol eemol naunkjikjen, daut wie han een Väasten, un wie jehieren nich mea to ons selfst, wie jehieren to Jesus. Woo väl Dinja, waut du derch de Wäakj deist, un wie hauden enne Sindachschool, du kaust nuscht plietschet doonen. Woo väl Dinja, waut du deist, wurscht du nich mea doonen, wan du daut mol kloa haudst, ah, weetst waut, ekj jehia nich mea mie selfst. Mien Kjarpa es nich mea miena, daut es Jesus siena. Ekj jehia to dän. Dit, waut ekj hia soo doo, daut well ekj nich doonen. Wäajen ekj jehia to am. Ekj sie een Jlied aun dän sien Kjarpa. Wan wie ons de Froag froagen, wäa sent de woare Jlieda en de Jemeent? Daut es dee, waut daut met Woakjen bekjanen. Toom Gloowen komen, sikj deepen loten, ver Menschen bekjanen, daut ekj sie, ekj jehia nu to Jesus. Daut sent de woare Jlieda aun de Jemeent. Daut meent nich, daut daut Jebied es, daut sent de Jlieda, wäa to Jesus bekjanen. Waut es de Jemeent äare Wirkjunk? Daut es, daut wie doonen, waut de Bibel sajcht. Toopkomen, Jemeenschoft han, Owentmol han, bäden. Wan wie nich opphieren met daut, enne Städ opphieren, wan wie daut dolla doonen. Daut es, woo daut kaun toopbrinjen, woo daut kaun jestoakjt woaren. De Froag, Waut deit de Kjoakj? ¿Qué disciplina ejerce la iglesia? Wie eewen jehuarsom to sennen, krakjt dan, wan daut uk schentlich schwoa es. Krakjt dan, wan doa uk eena mank ons oppsteit un sajcht, daut dee well et uteneen brinjen. Wie sent jehuarsom un doonen, waut de Bibel sajcht. Un wan daut bat doa kjemt, daut dän mott rutjestoppt, dan sajcht de Bibel, daut es waut jie motten doonen, toom daut dit kaun Eenichkjeit bliewen. Sent wie reed to gonen, wan Jesus sajcht, daut wie sellen gonen? Lot ons bäden. Voda em Himmel, wie danken die, daut du hast dien Wuat loten oppschriewen, daut wie krakjt weeten, om waut wie sent. Ekj froag die, Jesus, aus du woascht ons halpen, aus Kjoakj, aus Jemeent, hia en dise Kolonie, oppstonen fa de Woarheit un doonen, waut de Woarheit sajcht, waut dien Wuat sajcht, daut woa wie doonen. Krakjt dan, wan daut uk schwoa es. Herr, halp ons, daut wie woaren doonen, waut du sätst to diene Jinja: Got en de Welt un deept an un lieet an. Herr, oba halp ons uk, wan wie hia soo toop sent, daut wie woaren Sind wadastonen. Wie sellen oppaussen fa dee, waut mank ons sent, ons unjastetten met goode Dinja un Sind wajchstoppen. Herr Jesus, halp ons, daut wie woaren dien Nomen huach häwen un dien Evangelium vebreeden, wua emma wie kjennen. En Jesus sien Nomen. Amen.